Nyob zoo cov kwv tij, nyob zoo na. Hnub no yog uas Friday, Friday afternoon na. Ho rov qab tau khaub thuas tau peb hnub no tsis zoo li thaum kuv nrog nej tham thiab thaum nej pom kuv pheej noog qhuj qhe na. Yog tau khaub thuas COVID 19. Zoo qhov thab mus ntsib thab maum xwb, mus ntsib thab maum ces lawv yeej tias COVID 19. Ua zoo siab na, zoo siab txais tos cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg uas nej caum caum kuv na, nyob cov teb chaws uas muaj peb cov Hmoob nyob, caw nej txhua tus rov qab los nrog kuv peb zaum ua ke qhov no tham. Hnub no los kuv yuav los tham los txog tus kwv tij uas Nuv Hawj los yog Johnny Hawj, es raug ICE muab xa rau Nplog teb. Uas tau los ob peb hnub no ces zoo li muaj ib qho rumor hais tias tus kwv tij, kuv tus kwv tij ne, yog muab hais na, no mas nws lim hiam heev raws li cov tib neeg hais. Tej khaub ncaws puas los yog tias tej lauj kaub tais diav, los yog tej khoom noj khoom haus cov kwv tij neej tsa nyob sab Nplog pom tias nws txom nyem es nqa coj pub nws na, nws siv tsis tas nws muab hlawv lawm. Ub, tus ntawd hais cas los muaj kuv yeej tsis paub na, tab sis kuv pom hauv YouTube xwb. Tiag tiag kuv kuj tsis tau noog qhov no thiab. Mas tau ob hnub, peb hnub no lawm, peb hnub kawg, kuv muaj ib tug phooj ywg uas yog ib tug uas pab nyiaj rau kuv xa mus rau yawg, hu tuaj rau kuv hais tias koj puas tau xa qhov nyiaj? Kuv tias ub, xa ntev os, xa ntev lawm. Kuv tias ntev os. Kuv tias ua cas? Yog tias koj tsis tau xa na, muab thim rov qab, koj tus kwv tij no yog ib tug neeg phem, ib tug neeg lim hiam. Ua cas no? Rau qhov tias tam sim no nws tej khoom uas kwv tij neej tsa nqa coj mus pub nws na, nws siv tsis tas ces nws muab hlawv lawm. Raws li nws tus phooj ywg, tus tswv npaum li xav tias ci nws hais rau nws tias yog koj siv tsis tas no ces kom muab pub rau lwm tus, es txhob muab hlawv los nws tias nws tsis kam, cia li muab hlawv tas lawm. Mas ua ib tug neeg yog phem li no xwb mas ntshe peb pab neeg yuam kev lawm. Hais li ntawd rau kuv, ces kuv kuj muaj ntsis nyuaj siab tias vaib, cov me nyuam Hmoob Amelikas no tsis yog tias nws tsis txawj xav los cas ne, cas nws ho ua li ntawd. Tus no tiag tiag kuj tsis yog me nyuam Hmoob Amelikas tab sis mas nws yeej yog tuaj loj hlob teb chaws no, ces nws yeej keej lus Amelikas heev na. Yog li ntawd ces kuv kuj kav liam, ces dhau qhov ntawd los mus ces kuv mam li pom cov YouTube tawm ces kuj muaj lawv ob peb tug kuj hais txog yawg thiab na. Ces nag hmo ces kuv thiaj li hnov uas yawm txiv Qe Dub tham no, yawm txiv Qe Dub tias tsis muaj no lawm, neeg dag xwb. Ces hnub kuv tus phooj ywg qhia kuv tas ces kuv muaj ntsis ntshav siab ces kuv yeej tsis tshua khe yawg os, kuv twb tsis hu yawg. Tab sis nag hmo kuv hnov yawm txiv Qe Dub tias qhov no tsis muaj tseeb no, ces tag kis no kuv sawv los kuv thiaj sau ntawv rau yawg hais tias kom yawg khoom no kom yawg hu kuv. Ces nws tib pliag ntshis ces nws hu kiag tuaj na. Nws tsis paub ntawv Hmoob no, yog kuv sau ntawv nws kom sau ntawv Amelikas ces kuv sau kiag ob kab ntawv Amelikas rau nws xwb ces tib pliag xwb nws hu kiag. Ces wb tham me ntsis ces kuv noog ces nws tias tej ntawd nws tsis paub na. Ces cov lus ces kuv twb kaw tau rau qhov no ces kuv yuav muab tso rau peb sawv daws mloog, es lam caj ntawd muaj dab tsi kuv mam li nrog nej tham na. Ok. Ok, nyob zoo brother. Nyob zoo, nyob zoo tij laug. Ok, tau peb hnub no los kuv hnov na, kuv hnov koj zoo os. Es kuv hais rau koj tias kuv yuav kaw koj cov lus na, rau qhov tias tau peb hnub no tias cov tib neeg muab koj coj los tso hauv YouTube no mas tus hais cas los muaj. Ces wb mas yog kwv yog tij mas kuv noog koj kwv zoo zoo hais tias ua li tej lus uas lawv tham tias koj yeej muab lawv cov khaub ncaws uas lawv nqa tuaj pub cov niam txiv kwv tij neej tsa nqa tuaj pub koj, koj muab hlawv los yog tej lauj kaub tais diav koj tsis yuav ntau hwv lawm koj yuav tsis yuav ces koj muab coj mus hlawv no, tej yam no puas muaj thiab? Txog ntawm cov khoom sawv daws nqa tuaj no mas tsis tau hlawv, tab sis tej khoom pub thaum yus los nyob na yus los muab siv siv puas tas ces tej no mas yeej tau muab pov tseg tau muab hlawv mas. Rau qhov tim no tsis muaj, pem kuv nyob no mas tsis muaj lawv tuaj thauj khib nyiab ne, ces Koj muab saw ua ib pawg no ces koj muab hlawv ua ib zaug xwb no na. Ok, ces dhau qhov ntawd ne, puas muaj cov neeg tuaj hais rau koj tias yog koj yuav muab hlawv no ces kom koj muab pub lwm tus no, puas tau muaj cov hais li ntawd rau koj thiab? Lo lus no mas tsis muaj na, lo lus lawv tsis tau hais lo lus ntawd rau kuv kiag, tab sis lawv kuj los thov ub thov no, lawv kuj los thov mij lauj, los thov, los zoo tej mij los tej khoom noj no ces yus faib lawv thiab. Yus pom lawv txom txom nyem lawv tsis muaj khau yus muab khau lawv rau, yus muab txhua txhua nyiav txhua nyiav rau lawv, yus muab tej kev cua pub lawv, tej txhuv no yus muab faib rau lawv noj li os. Ces cov me nyuam nrog kuv nyob no ces ib hnub no ces peb noj ob pluag xwb na. Ces sawv daws tshaib plab ces yus muab mij pub lawv noj, seb lawv yeej los ntawm qhov rooj no ces lawv yeej los thov mij thov zaub thov mov noj thiab mas, los thov dej haus lauj, tej ub tej no li mas ces yus sawv, tej kwv tij neej tsa los rau tej niam tej txiv pej xeem no lawv ho pab pab ces zoo kuv hais rau sawv daws lawv tsis muaj lawm mam muab los txog no kuv muaj li cas peb mam noj li no. Ces kuv yeej tau faib lawv, kuv yeej tau faib lawv txaus txaus thiab. Kuv yeej tsis yog tias kuv tsis faib lawv kuv li muab pov tseg na yom, kuv yeej faib lawv. Yog li ntawd ua li cas cov YouTube no ho muaj cov tso tawm hais tias koj muab koj tej khoom, cov niam txiv kwv tij neej tsa nqa tuaj pab koj ntawd zoo li uas ntau heev lawm, ces koj siv tsis tas ces koj cia li tsis kam muab pub rau lwm tus cov neeg uas nrog nej nyob ua ke ua hauj lwm ua ke ntawm koj. Lawv hais tias yog li koj tsis yuav lawm ces kom muab pub cov no no los koj tsis kam, koj yuav muab hlawv pov tseg xwb no no mas. Tej yam no, tau hnub no kuv nrog koj kwv tham mas kuv xav mloog tias puas muaj li lawv hais ntawd, yog muaj li ntawd no mas kuv thiaj tias yog muaj li ntawd tiag no mas thiaj ntshe koj siab me heev no, kuv thiaj noog koj tias yog tsis muaj li ntawd no mas lawv dag xwb as. Tsis paub hais tias, tsis zoo hais lo lus lawv dag tab sis tsuas hais tias tsis muaj li ntawd, rau qhov lawv tham li ntawd tsis muaj li ntawd, tsis tau paub tias leej twg tus tham tsis tseeb li ntawd ces, tab sis no no sawv daws tham tham no ces sawv daws kuj tau hais lus li ntawd tab sis yeej tsis muaj tseeb li ntawd. Tej khoom tej niam tej txiv tag nrho cov kwv tij neej tsa faib tuaj kuv yeej coj mus tawm sab nraud, kuv yeej muab faib rau tus ub tus no, kuv yeej muab pub rau tej phooj ywg thiab cov neeg nyob nrog kuv ua hauj lwm os, kuv yeej muab faib rau lawv thiab os. Ces kuv yeej muab faib lawv ces khoom yeej tseem tshuav ntau tab sis tsis, khoom yeej tseem tshuav ntau thiab. Yog li ko ces tej zaum cov tib neeg no pom hais tias koj yog ib tug uas sawv daws pab pab no ces tej zaum lawv mob siab, lawv khib ces ntshe tej zaum lawv lam rumor xwb, tsuav txhob yog txhob muaj li lawv hais ntawd xwb. Kuv yeej tsis ntseeg cov tib neeg uas tham li ntawd na, uas kuv tham rau koj ua kwv hais tias cov tib neeg uas pab nyiaj rau koj na, muaj ib tug hu tuaj rau kuv, nws xub xub hnov na ces nws hu tuaj rau kuv hais tias ua li kuv puas tau xa qhov nyiaj los rau koj no ces kuv tias kuv xa lawm lauj no ces nws hais tias o, xa yuam kev, pab yuam kev nyiaj rau tib neeg lawm, rau qhov koj tus kwv tij ntawm koj mas siab phem heev. Es sawv daws pab pab nws muaj khoom noj khoom haus, nws muaj khaub ncaws muaj lauj kaub tais diav ntau mas nws twb tsis muab pab pub rau cov uas neeg uas nrog nws nyob los yog pub rau cov uas ho tsis muaj, nws xub muab hlawv pov tseg mas. Yog li no mas ntshe peb pab yuam kev neeg lawm no nws hais li rau kuv tab sis kuv ho tsis hnov. Ces kuv tias kuv mam li noog soj no ces twb dhau qhov no los tau ob hnub tom qab ces kuv mam li pom tawm hauv YouTube kuv mam hnov cov tib neeg hais no na. Yog koj tau ntsib nws dua koj nrog nws tham kom nws ua siab loj mas. Yog nws muaj kev dab tsi xav nws kom nws hu tuaj nrog kuv tham na es kuv mam piav rau nws. Es xaus yog li ntawd ces kuv tias cia kuv nrog koj tham kiag hnub no tso, kuv yuav muab koj cov lus coj mus tso rau sawv daws kom sawv daws ho hnov thiab tias tej yam ntawd yog rumor xwb. Nim no yuav tsis muaj npaum li sawv daws muab tham tham rau hauv YouTube no na. Koj tij laug ua koj tsaug koj muab tso rau sawv daws kom sawv daws nkag siab mas. Xav muab coj tso rau hauv no rau sawv daws, kom sawv daws ho hnov hais tias o, tej yam li ntawd mas nws tsis muaj npaum li sawv daws hais. Es tsis paub tias tus neeg ntawd yog leej twg ho yog tus xub xub muab hais tawm no ces sawv daws hnov ces tawm hauv YouTube xwb ne. Lawv lam muab tham ua si, lawv ua lus paj lus cau si xwb, lawv kuj tsis tau tuaj cem kuv thiab lawv kuj tsis tau hais lo lus cem kuv no mas hais tias kom hu foos tuaj cem kiag kiag yus na yom. lawv sau cem yus ces lawv tham lawv ua si saum huab cua ces lawv tham sab nraum no ces kav liam yus tsis, yus tsis tau ua ces yus tsis hais lawm. Tab sis koj puas tau hnov li kuv tham rau koj tias lawv muab koj coj mus tso tso saum YouTube thiab, koj puas tau hnov li ntawd thiab? Lawv yeej hais mas tab sis lawv tsis tau hu foos tuaj nrog kuv tuaj cem kiag kuv na, lawv tsis tau hu foos tuaj nrog kuv tham kiag na. Koj tsuas yog hnov lawv tham saum YouTube thiab xwb puas yog? Hnov lawv, tsis tau hnov lawv lub suab tham kiag pem, tab sis sawv daws pheej hais tias kuv twm tsis laib ntawv Hmoob thiab na yom, ces kuv tsis paub ntawv Hmoob ces lawv sau ntawv Hmoob ces xyov lawv tham lawv dab tsi lawm. Ces cov kwv tij, cov nyiam xib txiv no ces lawv ho hais tias, lawv hais tau li no li no ces yus mam muab saib ces yuav, nws tham nws nraud nws tsis yog tuaj, nws tsis hu tuaj hais kiag yus na, ces yus tsis tu siab lawm, yus tsis xav li, nws hu tuaj hais yus, yus mam nrog nws tham zoo zoo xwb. Tsis muaj dab tsi. Tej zaum cas wb tsis muaj sij hawm ces qhov no ces kuv tham li no tab sis mas ob hnub kuv hais rau koj hais tias yog koj txais tau qhov nyiaj lawm no ces nim no koj hais ob peb lo lus los ua cov kwv tij neej tsa tsaug no ces kuv yuav kom koj tham ob peb lo lus los ua cov kwv tij neej tsa tsaug rau qhov no thiab. Tau kawg mas. Zoo, ua tas koj ho hais tau ib qho lo lus no rau kuv ces kuv hais rau, kuv muab xav thiab kuv, zoo hais kuv yeej xav kev zoo xwb ces kuv ua, nej cov ua tij, nej cov ua muam nyob tim koj, cov ua niam ua txiv nyob tim koj ua sawv daws tsaug, sawv daws ho pab pab, sawv daws ho pab pab tej nyiaj no tuaj. Kuv tsis tau, zoo hais kuv ua sawv daws tsaug, yeej tau txais lawm thiab, ua tsaug tsis tuav npe li na, es tsis paub, tsis nqa ntawv tuaj ces tsis tuav npe txhob xav li cas, tab sis lo lus ua sawv daws tsaug tias yeej txais tau lawm. Kom zoo hais yeej coj pais ua qhov kom yog xwb, txhob poob siab. Lawv lam hais lus paj lus cau si xwb, txhob muab los khaws ua kev nyuaj siab rau yus na yom. Yog kawg. Cov kwv tij neej tsa uas ntawm kuv lawv pab rau koj na, kuv twb xa cov npe rau koj lawm tab sis yog koj, kuv sau ntawv Hmoob xwb ces koj tias koj nyeem tsis tau no na, ces kuv yuav, cov no cov npe nyob qhov no ces kuv muab twm rau koj mloog ib zaug qhov no. Thawj tus ntawd mas nws yog uas hu ua Tub Vaj no na, Tub Vaj. Ho tus thib ob ces yog Txwj Khais Ham. Tus thib peb ces yog ua Fav Riam Lis, los yog ua Paj Thoob Lis. Ces tus thib plaub ces yog Tsab Lis Ham. Tus thib tsib ces yog Xaiv Suav Thoj. Tus thib rau ces yog Nyiaj Xyooj Yaj. Tus thib xya ces Nyiaj Tsu Ham. Ces tus thib yim ces yog Soob Leej Lauj. Ces tus thib cuaj ces yog kuv na. Ces kuv tsis qhia koj thiab kuv tsis qhia rau cov niam, kuv tsis qhia rau koj thiab cov niam cov txiv sawv daws hais tias ib tug muab npaum li cas ib tug muab npaum li cas, rau qhov tias tej tus ho muab ntau tej tus ho muab tsawg no ces yog kuv yuav muab hais tias tus no muab npaum no tus no muab npaum no no ces zoo li nws tsis tshua zoo nkauj rau cov uas muab tsawg na. Ces kuv thiaj tsis kam qhia qhov nqi no na, tab sis mas tag nrho cov tib neeg uas muab nyiaj los ces muaj cuaj tus li uas kuv teev rau koj no na. Kuv ua sawv daws tsaug mas, yeej zoo hais hnub qab tom ntsia yeej nco qab txog sawv daws txoj kev hlub thiab, sawv daws qhov pab thiab. Xav tias peb los, koj tuaj nyob lub teb chaws no los koj yeej paub lawm, sawv daws los yeej tsis muaj muaj npaum li cas, tab sis sawv daws pom koj lub neej ces sawv daws cia li hlub ces peb thiaj li sib pab tau ib leeg ob peb dollar coj los ua, pab tsis tau koj ib qho dab tsi loj loj tab sis mas tej zaum yuav pab koj yuav tau ob peb pob mij thiab ib ob hnab txhuv rau koj noj kav li ib hlis ob hlis thiab, koj txhob tu siab na. Tsis tu siab los zoo los hais ib dollar, ib dollar yog ib dollar. Tsis tu siab li, yeej zoo siab, yeej zoo siab yeej ua sawv daws tsaug sawv daws ho hlub txog. Sawv daws ho pab ua sawv daws tsaug. Ces ua, koj sim neej hnub ua hauj lwm li qub mas? Ua ib tav su yuav tsum lawm no mas. Ua neej fav xu yuav tsum lawm. Tej hnub ces ho ua txog sij hawm thiab, txog caij txog nyoog ces ho mam lawb. Zoo mas, kav tsij rau rau siab ua hauj lwm kom yus tus tsis yog millionaire los kom txaus noj txaus haus na, nyob lub teb chaws twg los yeej yuav khwv os. Li no mas, koj hais mas, koj tij ces koj yeej hais yog. Tsis ua cas, zoo hais yeej muaj nej cov ua tij, nej hlub hlub ces ua nej sawv tso, muaj dab tsi peb mam tham, tom ntej no peb mam sib pab sib hlub mus xwb lawm. Ua li ntawd na. Xaus, cov tib neeg txawm promote li ub li no los txhob tu siab, qhov loj tiag tiag ces tsuas yog koj tsis tau ua li ntawd xwb. Ces tej zaum tib neeg nws tsis muaj qhov tseeb los hais, tej zaum nws xav hais li cas ces nws cia li hais xwb. Kuv yeej tsis tau ntseeg lawv, tos hnub no kuv hu los noog koj mas, rau qhov kuv tsis ntseeg tias tej zaum koj yuav yog tus neeg uas zoo li ntawd no na. No kuv tsis yog tus neeg zoo na, kuv yeej muab faib tas rau sawv daws tas ntau, tab sis kuv xiam ib qho tias kuv tsis muab thaij cia na yom. Kuv tsis muab thaij ua pov thawj ces kuv ua, kuv yuam kev qhov no xwb. Tsis rov qab muab thaij ua pov thawj xwb, sawv daws qhia tom ntej no ces kuv mam muab qhov no ua, tom ntej no yog kuv los muab yam dab tsi rau leej twg kuv los muab thaij cia. Yuav tsum ntse me ntsis, yuav tsum muab thaij ua evidence li ko, leej twg hais ces tso kiag rau saib xwb, yus tsis tau raug lus na. Yog yus muab pawj kiag rau saib tias yus yeej tau muab li no rau tus no, tus no yus yeej tau muab faib los rau tus no, tus no noj lawm thiab no na yom. Tej no mas tom hnub neej zoo hais tom ntej no yus yeej ua li ntawd li, yus yuam kev ib zaug ces yus kawm tau lawm. Yog kawg. Ces kuv nrog koj tham li ntawd na, kuv nrog koj tham li ntawd, yog tias muaj dab tsi no ces kuv mam li rov qab nrog koj tham ntxiv os. Li no mas, ua dab tsi los xyuam xim na, xyuam xim thiab. Nim no yeej paub tias yus yog ib tug neeg mus lwm qhov mus nyob rau sab ko xwb ces ho ua ib tug tib neeg mloog lus, nim no kom zej zog teb chaws thiaj saib taus yus thiab na. Yog mas, yog, yeej kawm, kawm txhua txhua hnub li. Zoo heev na. Ces ua tsaug, muaj dab tsi hu tuaj kuv na. Ok. Ua li no na. Bye na. Ok. Cov lus ces nej twb mloog nws tham ntawd, nej twb mloog nws tham ces qhov tseeb thiab qhov cuav los kuv tsis xav tham ntau thiab. Yog kuv tham ntau ces nej xav tias, koj tus kwv tij koj pab nws xwb ne, koj tiv fan nws xwb, koj tiv thaiv nws xwb no thiab yog. Kuv paub tias peb yog tib neeg ntse ntse li ces yog kuv tham nws sab ntau los nej yuav tias yog kuv pab nws thiab no ces kuv muab nws cov lus tso rau nej mloog xwb na. Es qhov tseeb thiab qhov cuav los peb mam li coj, nej mam muab nws cov lus los coj mus study tias ua li puas muaj li sawv daws tham thiab los tsis muaj no na. Ok. Yog raws li nws tham ntawd no mas nws lees zoo zoo lawm, qhov nws lees no mas kuv nco mas nws twb tias qhov hlawv mas nws tau hlawv tab sis nws hlawv khib nyiab xwb no lauj. Ib yam tias qhov chaw nws nyob no tsis muaj tsheb mas thauj khib nyiab no na. Ho yog tej khoom uas cov niam cov txiv los yog tej kwv tij neej tsa nyob sab Nplog ntawd hlub hlub nws, nqa tej pub nws mas nws tsis hlawv no lauj. Xws li lawv muaj txhuv, muaj mij, tej zaum lawv yuav cov npov raum dej thiab, ces tseem muaj khau thiab, tej zaum ntau txhais khau thiab os. Ces yog li nws twb muab cov khau pub lwm tus thiab no ne. Nyuag mij nyuag mov nyuag dej no nws pub lawv noj thiab no ne. Ces kuv xav tias yog li no lawm no ces yeej ok thiab. Tab kuv tsis paub tias leej twg ho yog tus xub xub hais thiab. Tib neeg ces nws tsis mloog kom tau tseeb tseeb tso nws pom los hlawv khib nyiab ces nws txawm tias muab tej khoom no sau hlawv. Nws tias yog cov khoom nws hais ib los mas yog tej khoom uas thaum nws nyuam qhuav mus nws muaj no na, yog qub qub lawm los yog ua khib nyiab lawm no, ces nws thiaj xav tias tsis siv lawm los yog whatever li cas no ces nws sau khib nyiab coj mus hlawv xwb no mas qhov no mas muaj. Ho yog kom nws siv tsis tas nws muab hlawv no mas tsis muaj no lauj. Ok, peb cov tib neeg mas ib qho no mas nws ho yog ib tug tib neeg uas yog muab hais mas nws txom nyem tshaj na thaum lub hauv paus no yom. Tab sis mas cov tib neeg pom ces cov tib neeg kuj pab pab nws thiab ces tej zaum txhua yam nws ho muaj lawm thiab no. Ces yog li ces muaj ib txhia khib ces tej lam tshum lam nkaug xwb los kuj muaj thiab. Es qhia rau peb cov niam cov txiv tias peb ua neej nyob ces yog thaum koj txom txom nyem los neeg ntxub koj, tab sis thaum koj tau zoo los neeg ntxub koj thiab na. Mas peb cov neeg mas muaj ob peb hom, thaum koj zoo lawm no ces lwm tus khib thiab, ces lawv yuav tshum lawv yuav nkaug, tej ntawd los kuj muaj thiab. Kuv txoj kev xav na, es kom nej sawv daws to taub tias kuv tsis tau yog tiv thaiv kuv tus kwv tij os. Kuv tsuas yog xav li ntawd xwb. Ces kuv thiaj los tham peb los txog ntawm cov kwv tij neej tsa nej pab ib leeg ob peb dollar tuaj muab rau, xa mus rau tus kwv tij no na. Es kuv thov txim rau nej sawv daws thiab tej thaum ntshai yog nej leej twg ho poob npe lawm no ces hu tuaj qhia kuv na. Ok, yog cov mail tuaj, cov uas nws mail kiag tuaj rau kuv, mail tawg lav tuaj kuv xwb no ces kuv txais ob daim xwb, kuv tau txais ob daim. Ib daim mas yog personal check, ib daim mas yog money order. Dua li ntawd ces yeej yog cov nyob ib cheeb tsam ntawm kuv lub zos kuv lub thau no xwb. Ces cov no ces yog kuv ntsib lawv ces lawv cia muab cash kuv, ho muaj tej tus ces cia nqa kiag khiav tuaj ntawm kuv tsev no xwb na. Ces yog ho tshuav nej cov niam cov txiv leej twg es ho poob npe lawm no los kuv thov txim na. Es ho rov qab hu tuaj qhia kuv tias kuv twb pab thiab ces tsis hnov koj hais kuv lub npe no na. Kuv thov txim thiab. Cov uas mail tuaj ces muaj ob tug nkaus xwb. Es seb nej cov nyob txawv lav nej cov mail tuaj no seb ho tshuav leej twg ho hais tsis tau lub npe no los thov txim na, qhia kuv, kuv mam rov qab muab ntxiv rau los tau, yeej tsis tau lig thiab na. Ho cov kuv tuav tau no ces es kuv tau nws qhov nyiaj ces kuv sau nws lub npe cia, kuv tau tus tod ib tug li no ces kuv sau nws lub npe cia no ces cov no yog cov muab cash rau kuv na ces kuv puav leej teev npe. Ho cov mail tuaj kuv los kuv yeej sau npe rau hauv thiab ces cov uas mail ces muaj ob daim yog mail tuaj xwb na. Ok, es ua nej sawv daws tsaug na, ua nej sawv daws tsaug. Txawm li cas los nej xav tias tus no yog ib tug Hmoob no xwb na, yog peb ib tug kwv tij neej tsa Hmoob, es txawm tsis yog nej lub xeev los nej thwm tias tus no yog Hmoob, ces yog peb kwv peb tij tib yam nkaus na. Nej tus txawm pab ntau pab tsawg los puav leej yog txiaj yog ntsig tag nrho. Kuv twb hais ib los rau hauv tias kuv tsis kam qhia tias tus npoj kaus no muab li no, tus npoj khaum muab li no. Nej puas pom zoo li kuv hais thiab? Rau qhov tias tej tus nws muab tsawg, ces yog tias koj yuav hais nws qhov cov no nyiaj rau hauv no ces zoo li nws tsis tshua luj laij rau kuv na, nyob rau ntawm kuv, ces kuv thiaj tsis kam qhia cov cov no nyiaj rau nej na. Kuv tsuas hais nws lub npe xwb os na. Es txawm yog koj yog tus tswv kiag, kuv tsis qhia koj cov nyiaj tias koj muab pes tsawg los kuv twb hais tias koj lub npe lawm, qhia koj lub npe lawm no ces kuv xav tias tej zaum nyaj koj yuav tsis tu siab rau kuv thiab. Xyov yog kuv txawj xav dhau los xyov yog kuv tsis txawj xav na. Tej tus ho muab ntau lawm, tej tus ho muab tsawg tsawg no ne. Ces yog no ces yog koj yuav qhia cov nyiaj ntawd rau sawv daws no ne ces cov cov no nyiaj ntawd no ces cas cov ho muab tsawg no ces thaum no cas tha lais kuv dua ne no thiab ne. Ces kuv thiaj tsis qhia hais tias tus no muab li no, tus no muab li no, kuv thiaj tsis qhia nej na. Xyov kuv tsis xav tias nej yuav nkag siab li kuv xav thiab yog. Alright, ua tsaug tas los rov qab ua ib zaug ntxiv thiab na. Peb peb leeg luag hais tias ib leeg ces pab 10 leej mas tsis tau, tab sis mas 10 leej pab ib leeg tau no. Ces peb ob peb leeg ces ib tug ib ob dollar xwb los peb twb pab tau ho ntau rau nws lawm ne. Ces yog kom peb ua tau ib yam dab tsi rau nws loj loj mas tsis tau, tab sis mas nws kuv ntseeg tias nws coj mus yuav txhuv yuav mij no ces tej zaum yuav kav nws ntev loo thiab na. Ua nej sawv daws tsaug na. Kuv muab nws cov lus tso rau nej mloog tas lawm ces puas tas kuv tham na, nej mam coj mus vib cais tias ua li ntawd ne, puas yog nws tsis qhia tseeb nws cover lawm pob, los yog hais tias yeej muaj li nws hais ntawd. Txawm yog kuv tus kwv tij, txawm yog kuv tus tub kiag los kuv tsuas yug tau lub cev thiab kuv yug tau lub siab no ces kuv yeej tsis paub nws siab tab sis mas peb tsuas yog noog li nws tham xwb, ok. Ces tsis tas li ntawd los nws yeej hais tias yog leej twg ho tsis ntseeg no los kom hu nrog nws tham tau thiab no, hu nrog nws tham. Cov tib neeg mas sau sau ntawv rau nws tab sis mas sau ntawv Hmoob xwb nws twm tsis tau. Ho tsis muaj ib tug neeg, ho tsis tau pom muaj ib tug neeg hu kiag nrog nws tham hais txog qhov tias nws ua li no li no mas ho tsis tau muaj thiab. Hais li ntawd. Ok, ces ua li ntawd na cov niam txiv, zoo siab ua nej sawv daws tsaug, nej los koom mloog zaj uas tias hnub no Johnny tawm tuaj tham qhov tseeb lawm. Ok, muaj ib clip mas yawm txiv Qia Dub kuj tham li kuv tham no thiab na. Ok, txaus yog nej ho tias yog kuv kwv kuv tij kuv pab xwb no los nej mus check tom uas yawm txiv Qia Dub na, yawm txiv Qia Dub tub tham nag hmo los na. Ces hnub no kuv thiaj hu kiag mus nrog yawg tham ces yawg thiaj tham li ntawd los no, kuv mas kuv tau nrog yawg tham kiag no. Ok, ua li ntawd xwb yom. Es peb mam sib ntsib dua lwm clip video, sawv daws nyob zoo na. Yog nej leej twg muaj question dab tsi xav paub ntau tshaj qhov no hu kuv na. Kuv tus xov tooj yog 828408740. Es nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.